Wel, prynhawn da i chi gyd, a diolch am ymuno gyda'r seminar yma ar brynhawn dydd, beth yw ei heddi? Prynhawn dydd Mawrth. So diolch i chi am ymuno gyda ni, croeso i chi gyd, a croeso at seminar bach yn wahanol, falle, prynhawn yma. A dwi'n siarad yn fwy tawel, achos dyn ni'n mynd i fod yn sôn am iechyd meddwl a lles. Felly, dyn ni gyd eisiau bod mewn lle bach zen, yndyn ni? Lle bach digon neis prynhawn yma i sôn am yn iechyd meddwl yn lles ni. A rhagorweiniad i fi, wel yn enw fi o Andrew, dwi'n gweithio i gwmni Cana, fe welwch chi ar y sgrin fan'na. Dyn ni'n neud lot o waith gyda ysgolion, cwmnïau gwahanol, pobl fel yr heddlu, a dyn ni'n sôn am iechyd meddwl, helpu pobl gyda gwahanol strategaethau i edrych ar ôl i hyn yn well. Felly mae'n bleser gen i fod yn rhan o'r cyfresu yma o seminarau, 4 seminar, heno yr un gyntaf, a mae yna 2 arall ar ôl heno. Felly, diolch am y croeso, diolch am ymuno. Felly, beth dyn ni am wneud yn rhyw hanner awr i 40 munud heno? Wel, dyn ni am sôn am iechyd meddwl yn gyffredinol heddi. Mae yna seminarau eraill yn dod, a gobeithio gewch chi ymuno gyda'r rheini hefyd. Felly, un slaid fach sydd gyda fi, so peidiwch â poeni, does ddim lot o PowerPoint, dwi'n siŵr bod chi wedi cael digon o PowerPoints a dogfennau heddi yn yr ysgol. Felly, cyfle heno, steddwch nôl, steddwch yn gyfforddus, ymlaciwch eich hunain. Gadwch yr ysgwyddau yna i ymlacio, a just, cymryd anadl. A mae hynny mor bwysig yn diwe. Dyn ni'n byw mewn byd rili brysur. I chi'n teimlo hynny weithiau? Dwi'n teimlo bod yna gymaint mlaen yn does e? Gymaint o bethau i feddwl amdano fe, gymaint o bethau i wneud, gymaint o bethau i ystyried. Mae'r byd yn rili brysur. O'r foment ni'n codi yn y bore i'r foment ni'n mynd i'r gwely yn y nos. A un o'r seminarau byddwn ni edrych ynddo fe to yw cwsg, a felly gobeithio byddwch chi'n ymuno hynny, achos dyn ni'n sôn am top tips o ran cysgu. Ond o'r foment ni'n dehyn yn y bore, i'r foment ni'n mynd i'r gwely, mae'n fyd rili prysur, dyn ni'n cael yn tynnu o un lle llall, mae hyn yn bwysig, mae rhaid wneud hyn, mae gwaith cartref yn hyn, neu mae hwn ar y rhestr angen wneud. Felly, dwi am rhoi gwbl o bethau i ni heno, falle jyst i feddwl amdano fe, i helpu chi falle i ystyried pa mor bwysig mae e yn y byd yma, yn y byd anodd yma, yn y byd prysur yma, jyst i stopio. A dwi am yn i'n feddwl yn benna am yr rhan yma o'r corff, o'r ysgwyddau fyny, achos dyma'r rhan yma dyn ni'n sôn am pan dyn ni'n sôn am iechyd meddwl, beth sydd ti fewn fan hyn? Y brains yma, y menydd yma, y peth na sy'n tu fewn fan hyn, sy'n gweithio overtime, sy'n gweithio mor galed, yn dwi? Siŵr bod chi wedi gweithio'n galed heddi. A mae hwn wedi blino. Sa'n gwybod chi fel fi, ond erbyn hyn, erbyn amser yma, yn ôl diwrnod o waith, mae'r ymenydd yma wedi blino, mae wedi mynd trwy dydd. Felly, dwi am i feddwl am yr ymenydd yma, a dwi am i chi feddwl, jyst ystyried yn funed, faint o gariad ydych chi'n dangos i'r hen ymenydd yma? Faint o gariad ydych chi'n dangos i hwn? Faint o amser ydych chi'n ystyried? Sut wyt ti? Sut wyt ti? A dyn ni'n gofyn i cwestiwn o weithiau. Sut wyt ti? Sut mae'r hen frains yma? Wyt ti wedi blino heddi? A dwi jyst am i chi feddwl, beth ych chi'n neud yn ystod eich diwrnod chi i edrych ar ôl hwn? A dwi am rhannu 2 o bethau gyda chi i ddechrau heno. A gobeithio bydd yna bethau bach heno gallwch chi rhannu gyda bobl eraill. Felly, os ydych chi yn gwrando, plis rhannwch nhw gyda ffrindiau, felly teulu, mam a dad, cefndred, ty beth. Os yna bethau chi'n clywed heno, plis rhannwch nhw'n meddwl, fi wedi bod yr alwad na, a mae'r boi yma yn gweithio gyda ni wneud hyn a hyn. Felly, plis rhannwch nhw, gallai helpu rhywun arall. A mae'n ddiwrnod iechyd meddwl y byd heddi, felly mae hwn yn bwrpasol iawn ar y diwrnod yma. Felly, peth cyntaf dwi am i chi feddwl am ar y sleid yw cymryd 15 munud o dawelwch bob dydd. Nawr, fy sylwadau am yn hanes i wrth bod ni'n mynd trwy'r seminar yma, ond dwi yn dioddau gyda iselder o gorbryder.
A os ydych chi eisiau gwybod fwy, mae'n groeso chi gysylltu os ydych chi eisiau gwybod fwy am hynny. Ond un o'r pethau dwi yn wneud bob dydd yw dwi'n cymryd 15 munud o dywelwch. A mae hynny'n bwysig i fi. A dwi am i chi drial wythnos yma. Mae ddydd Mawrth heddi, felly mae gyda chi ddiwrnodau i ystyried a trial hynny wythnos yma. A dwi am i chi drial cymryd 15 munud o dywelwch bob dydd. A gallwch chi gymryd y 15 munud hynny ar unrhyw adeg i chi eisiau. Ac ar unrhyw adeg i chi'n teimlo bach yn stressed falle. Ar unrhyw adeg i chi'n teimlo bach yn gorbryderus am rhywbeth, neu bach yn bryderus am rhywbeth. Ie, dyn ni'n cael cyfnodau fel yna, dyn ni. Falle bod chi'n poeni am rhywbeth, falle bod yna rhywbeth o'ch blaen chi. Felly, please meddyliwch am hyn, 15 munud o dywelwch. A does dim angen dim byd arbennig arnoch chi. Yes, mae angen offer, does dim angen dim byd, jyst mater sefyll, eistedd, neu mynd i'r rhywle i gael bach o dywelwch. Dim ffoniau symudol, dim cyddoriaeth, jyst 15 munud. Nawr, fe allan ni wneud hynny nawr, gallen ni. Ond bydde fe'n bach yn lletchwith falle ar alwad, byddech chi'n meddwl bod wedi rhewi a byddech chi'n meddwl bod yr alwad wedi gorffen. Felly dwi'n mynd i wneud hynny nawr, ond falle bod na gyfle ar ôl yr alwad mae prynhawn yma i chi just stopio a cymryd 15 munud. Achos mae fe'n hollol bwysig o ran yn iechyd meddwl ni bod ni'n stopio. Fel gyrru car, mae rhaid stopio ar y golau coch. Neu ar ôl gyrru'r car am gyfnod, mae'r fans yn dod ymlaen i oeri'r engine. Mae'n 15 munud. I'r rheini o'ch chi sy'n ei lot ymarfer corff, falle rhedeg a wneud pethau fel yna, mae chi'n gwybod bod cymryd saib a cymryd amser i ymlacio'r cyhyrau yn rili bwysig. A mae hynny mor bwysig, yr un mor bwysig, i'n iechyd meddwl ni hefyd. Felly 15 munud. Ac yn y 15 munud hynny, mae yna lot o bethau'n da'n digwydd. Yeah? Y cyntaf yw bod yn rhoi cyfle i'r ymenydd jyst i'n lacio dynach. Mae'n rhoi cyfle i'r ymenydd i ddal lan gyda'r diwrnod, i ddal lan, i gytio fyny gyda popeth sydd wedi digwydd heddi. Felly 15 munud, just i ystyried popeth yn meddwl, right, dyna stop am funud. Cyn bod ni'n mynd mewn i bethau eraill, neu gwaith catre, neu edrych ar dyledu, neu mynd i chwarae piano, neu gwersi hyn, neu gwersi llall, ta beth i chi wneud. Just 15 munud, just stop. A'r ail beth sy'n digwydd, yw bod yr holl gymegau yn y corff sy'n cadw ni'n brysur ac yn cadw ni'n ar yn llai trwy dydd a bod yna digon egni gyda ni, mae'r rheini hefyd jyst yn cael cyfle i gwylio lawr tym bach. A mae hwn yn ffordd arbennig o dda i baratoi ar gyfer noswaith, os ligwch chi ar ôl ysgol. A mae fe'n ffordd rhy dda hefyd, cyn bod chi'n gwneud gwaith cartre neu adolygu, mae'n ffordd rhy dda i glirio'r meddwl cyn bod chi'n dechrau gwneud rhywbeth arall. Achos, os meddyliwch am y peth, os newn ni bang mewn i rhywbeth arall, dyw'r ymenydd ddim yn cael cyfle i orffwys. Muscle cyhyr yw'r ymenydd, a mae angen just bach o orffwys, bach amser arno fe i orffwys. Felly, dyna'r peth cyntaf dwi am sôn am prynhawn yma. Rhywbeth rili syml. Dyw ddim yn anodd, ydyw e. Dyw ddim yn costi dim. Does ddim angen unrhyw offer. Just rhyw 15 munud bach. Yn aml iawn fyddai'n cymryd 15 munud bach ar ôl gwaith. Weithiau fyddai'n cymryd 15 munud yn ystod y dydd. Os dwi wedi cael bore rili prysur, a dwi'n teimlo bach yn dwi'n cymryd 15 munud neu falle amser cinio. Just mynd am dro bach. Bach awyr iach falle, just mynd am dro bach rownd y bloc, just cael 15 munud bach just i ymlacio. Felly, y gair cyntaf yna, yr ymlacio cymryd 15 munud, dyna'r tasg cyntaf, dyna'r tip top, neu'r top tip cyntaf ar gyfer heno. A'r ail beth dwi am sôn heno yw cwpl bethau sy'n dda i'r ymenydd. A chi'n gwybod, un o'r pethau dwi'n sôn lot wrth bobl ar gyfer y ymenydd yw wneud siŵr bod ni'n cymryd digon o ddŵr, bod ni'n yfed digon o ddŵr. Faint ohonoch chi sy'n heb yfed unrhyw ddŵr heddi o gwbl? Eto. A dwi'n gweud eto, achos falle gobeithio newch chi yfed dŵr ar ôl yr alwad yma. A mae cymryd dŵr yn bwysig, achos os nad ydyn ni'n yfed digon o ddŵr,
dyn ni'n dueddol o fod yn dehydrated. Yeah? A gallai unrhyw un ohonoch chi sgrifennu ata i gweud beth yw'r gair Cymraeg am dehydrated, gewch chi, bydd yna wobr mawr yn y post i chi, ond dehydrated. Felly mae yfed digon o ddŵr yn rili bwysig. A mae yfed digon o ddŵr yn bwysig am sawl rheswm. Mae'n cadw'r ymennydd yn fyw, yn alert. Mae'n stopo ni fod yn dehydrated. Achos os dyn ni'n mynd yn dehydrated, dyn ni'n mynd falle bach yn ddiflas, dyn ni'n mynd bach yn ddiamynedd weithiau, dyn ni'n methu concentratio, a mae hynny'n rili bwysig yn diwedd. Felly mae cadw'n hyn yn hydrated yn hollol bwysig i ni. Felly dyna'r ail beth, cadw'n hyn yn hydrated. A dwi'n yfed dŵr yn ystod y dydd, dwi hefyd yn yfed coffi a te, wrth gwrs, ond mae yfed dŵr gyda hynny yn hollol bwysig. A dyle hynny fod yn rhan o'n diet ni. Dyle hynny fod yn rhan o'n diet ni, lleihau pethau sy'n falle llawn sugar, wrth gwrs, sy'n rhoi'r highs and lows na i ni o ran egni, ac yfed fwy o ddŵr. Felly, jyst meddyliwch heno, faint o ddŵr dych chi wedi yfed heddi. 2 litr o ddŵr yw'r optimum dylwn ni fod yn yfed. Nawr, please bydwch yn off yr alwad, mae jyst yfed 2 litr o ddŵr, neu byddwch chi'n bostio, right? Ond falle yn raddol dros yr wythnosau nesaf, falle cynyddu faint o ddŵr dwi'n yfed, a gweld effaith mae hynny'n cael ar yn iechyd meddwl ni yn lle, sydd fel mae hynny'n neud ni deimlo. Gyda hynny, wrth gwrs, mae diet yn bwysig, bwyta bwyd da ar gyfer yn iechyd meddwl ni. Pan dyn ni'n bita'n iachus, mae'n ymenydd ni'n well, dyn ni'n teimlo well, dyn ni'n teimlo fwy egni, a hefyd symud a gwneud ymarfer corff. Nawr, dwi ddim yn dda am wneud ymarfer corff, ond beth dwi yn trial wneud yw symud yn ystod y dydd, wneud steps, mynd yn dro, cael awyr iach, a mae'n bwysig amser yma'r flwyddyn. Pan dyn ni'n mynd i'r ysgol, mae'n bach yn dywyll yn dwi, pan dyn ni'n codi yn y bore, a mae'n tywallu lot yn gynharach yn y nos, erbyn bod ni'n dod adre nawr. Felly mae cael awyr iach, cael vitamin D, a vitamin o'r haul, y vitamin golau dydd hynny, yn hollol bwysig i ni. Felly, trial ffitio hynny mewn i'n diwrnod ni, gymaint y gallwn ni. A'r trydydd peth fe welwch chi ar y sgrin yw yr un mawr yma, dyn ni gyd yn trial wneud yn dyn ni. Fe newn ni seminar digital detox digidol, a bydd hynny'n llawn gwybodaeth yn un o hyn. Ond dechrau chi feddwl am hyn, a lleihau'r amser dyn ni'n defnyddio ar yn cyfryngau cymdeithasol. Nawr, dwi ddim yn ei ddweud fan hyn bod chi ddim fod i ddod ar y cyfryngau cymdeithasol o gwbl. Dyw hynny ddim yn bosib ydyw rili, achos dyn ni mor ynghlwm o'r peth, a dyn ni'n defnyddio'r pethau ar gyfer gwahanol bethau. Ond beth hoffen ni i chi feddwl am yw hyn. Os na fodd falle i gael seibiannau o'r cyfryngau cymdeithasol. Os na fodd yn ystod y diwrnod a heno a'r nosweithu yn enwedig i gael seibiannau bachlesol o ddiwrth defnyddio ffoniau a iPads ac un bydd y llall. Felly, jyst meddyliwch, os ydych chi'n defnyddio lot ohonyn nhw, jyst meddyliwch, beth fydd yn digwydd i fi petawn i ddim yn defnyddio hynny am y 10 munud nesaf, neu bod fi gael hanner awr fach o ddiwrth rheini. Achos mae yn dueddol o'n i'n ei flino fwy. Felly, os ydych chi'n cael trafferth cysgu, enghraifft, newn ni sôn am hyn, mae lleihau yn amser ar y cyfryngau cymdeithasol yn gallu helpu ni gysgu. Mae lleihau amser ar y cyfryngau cymdeithasol yn gallu helpu ni symud fwy, achos ni'n dueddol o eistedd lawr, yndyn ni, pan dyn ni ar y ffoniau yn bydd y llall. Felly, os ni eisiau symud fwy, falle lleihau hynny a symud fwy yn lle. Mae'r amser hynny o cymryd 15 munud oddi wrth y cyfryngau cymdeithasol yn rili iachus i ni. Felly, mae'r 3 peth hynny yn gweu at ei gilydd yn eitha neis, yndyn nhw. Cymryd y 15 munud na, falle ar ôl yr alwad yma, cyn neud dim byd arall, yn hollol bwysig yn llesiad ni. Symud mwy, sy'n dda chi'n fan allan a neu roi 10 milltir o jog, ond jyst symud mwy, falle, cael bach awyr iach nawr, cyn neud dim byd arall heno, bwyta rhywbeth iachus os gallwn ni, ac yfed bach o ddŵr.
a wedyn ni lleihau'r amser hynny ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'r tri peth hynny'n gallu gwahaniaeth mawr yn iechyd meddwl ni. Mae'r tri peth hynny'n gallu gwahaniaeth mawr os ydych chi'n teimlo yn gorbryderus. Os ydych chi'n nabod ffrind sy'n gorbryderus, falle sy'n dieddol o boeni am bethau. Mae'r tri peth hynny'n gallu helpu. Felly, plis, rhannwch y pethau hynny gyda ffrindiau teulu. Mae'r pethau hynny gallu gwneud lot o wahaniaeth yn iechyd meddwl ni. Felly, dyna ddechrau i feddwl am yn iechyd meddwl ni. A pam bod yn iechyd meddwl ni'n bwysig? Wel, mae'r rhan yma'r corff mor bwysig. Mae'r rhan yma'r corff yn rheoli popeth arall. Mae'r rhan yma'r corff yn rheoli ffordd ni'n teimlo, ffordd ni'n ymateb, pas dyn ni wedi blino, os dyn ni ar ben y byd, os dyn ni'n bach yn isel. Mae hwn i gyd yn ymateb i bethau eraill. Felly mae edrych ar ôl yn iechyd meddwl ni, mae edrych ar ôl yr ymennydd yma. A mae gweud wrth y ymennydd yma, dwi'n dy garu di, ymennydd. Felly dwi'n mynd rhoi bach o amser i ti. Dwi'n mynd rhoi bach o amser i ti nawr i edrych ar ôl hwn. Yn hollol bwysig. Da chi'n byw bywydau prysur. Felly ambell i waith, mae rhaid i gael bach o'r stop function yn hynny yn y bywydau ni, jyst i gymryd cam nôl ac ystyried pwy mor dda dyn ni yn edrych ar ôl ni'n hunain. Wrth symud ymlaen, dwi am rhannu gyda chi rhywbeth sy'n rili bwysig i fi'n bersonol. Dwi wedi ffeindio hyn allan trwy mywyd i rili, a dwi am rhannu gyda chi rhywbeth sy'n gwneud gwahaniaeth mawr i fi, a dwi am i chi feddwl am hyn dros yr wythnos nesaf neu tan bod ni'n cwrdd tro nesaf. A'r peth cyntaf yw siarad am deimladau. Siarad am sut ni'n teimlo. A dyw e ddim yn rhwydd, ydw e, siarad am sut ni'n teimlo, achos dyn ni'n teimlo weithiau, felly, os wedai sut yn teimlo, bod bobl yn mynd i chwerthin arnau, neu mae bobl yn mynd i deimlo bod fi ddim yn gallu copio pethau, bod fi'n wan, ond chi'n bod y gwirionedd yw, dwi wedi dod i ddeall, a dwi wedi gweld, yw pan bod ni'n siarad am deimladau, pan dyn ni'n siarad gyda rhieni, ffrindiau, teulu, athrawon, unrhyw beth fel am sut ni'n teimlo, mae'n gryfder. Pobl cryf sy'n gallu gwneud hynny, really. A dwi'n siarad lot erbyn hyn, gweud, ti'n bod, falle bod yng Nghymru, dwi wedi cael diwrnod bach anodd heddi, neu, dwi wedi cael diwrnod gret heddi, neu dwi'n poeni am hyn, mae hyn dy fi wneud fori, a dwi'n yn gwybod fel i wneud hynny. Felly, mae siarad am sut ni'n teimlo yn bwysig, achos pan dyn ni'n siarad am rhywbeth, dyn ni yn tynnu'r problem hynny, dyn ni'n tynnu'r teimlad hynny, dyn ni'n tynnu'r gorbryder hynny allan o'n cyrff ni, allan yn fewnol, y tu allan. A mae yna ddefnydiad Saesneg da, a problem shared is a problem halved. A mae fe'n hollol wir, achos mae gorbryder yn dieddol o fyw tu fewn i'n cyrff ni, tu fewn i'n meddwl ni. Ond pan dyn ni'n siarad am yr hyn sy'n poeni ni, neu siarad am y teimladau ni, dyn ni'n cael gwared ar y teimlad hynny yn weddol gyflym. So, gaich annog chi. Meddyliwch am y diwrnod chi wedi cael heddi. Dwi da, drwg, okay, boring, hyfryd, ty beth yw e. Dwedwch wrth rhywun, dwi wedi cael diwrnod fel hyn a fel hyn. A mae'r person yn gofyn fel pam, beth sydd wedi digwydd, a siarad, just 5 munud bach o siarad. Gyda llaw, os gliwch chi rhyw sŵn yn y funud, rhoi blentyn bach yn fab i'w yn dy gytre, mae fe'n dy gytre o'r ysgol hefyd, felly bydd e'n cael rhyw 15 munud o dywelwch yn y funud hefyd. So mae fe'n 2 mlwydd oed, so mae trio cael fe gael 15 munud o dywelwch yn eitha sialens, ond falle gliwch chi fan y cefndir, so ymddiriad am hynny. Ond, mae fe'n dda iawn gyda llaw siarad sut mae fe'n teimlo, mae jyst yn gweud popeth yn diwedd. Felly siarad am deimladau, siarad am sut ni'n teimlo, achos mae hynny yn bwysig o rhan iechyd meddwl, hynny'n bwysig yn cadw ni'n iechyd meddwl ni'n iach. Cael ei allan fan hyn, cael ei allan ac yn siarad ac yn rhannu. Yr ail beth dwi wedi dysgu, yr ail beth dwi am eich annog chi, yw byddwch yn ymwybodol o'ch teimladau chi. Byddwch yn ymwybodol o'r ffordd ych chi'n teimlo.
A un o'r pethau dwi'n trio wneud bob dydd yw adnabod yng nghorff yn feddwl i'n gweud, right, sut dwi'n teimlo heddi? Sut dwi'n teimlo reit nawr? Dwi wedi blino tym bach nawr. Okay. Beth sydd angen arna i? Bach o orffwys, bydd angen bwyd arna i'n symlaen, bydd angen bach o ddŵr falle, bydd angen bach o 15 munud arna i o dywelwch. Felly, sut dwi'n teimlo? Yeah? Bod yn ymwybodol o'n teimladau ni. Bod yn ymwybodol o sut ydyn ni ar foment falle yn y bore, sut ydyn ni ar momentau ar ôl ysgol. Falle ar ôl ysgol, dych chi ddim yn teimlo fan rhywbeth straight away. Okay, fine, dwi'n mynd teimlo fan nawr, os gai 10 munud, quarter awr, byddai'n barod i wneud hynny. Yeah? Bod yn ymwybodol o sut dyn ni'n teimlo ar adegau yn ystod y dydd. A wedyn ni, siarad efo rhywun. Yeah? Siarad am broblem, rhannu problem. Mae fe mor bwysig. Allai ddim eich annog chi ddigon os ydych chi'n poeni am rhywbeth. A mae'n byd sydd gyda ni ddigon o bethau i boeni amdano fe. Mae fe'n byd ddigon anodd. Rhannwch y broblem na gyda teulu, ffrind, athro, athrawes, neu unrhyw un anodd chi'n hapus i siarad gyda nhw. Achos mae fe'n holl bwysig. Pan mae gen i broblem, dwi wedi dysgu erbyn hyn, ond i ddim yn dda iawn rhwngwch chi a fi a wneud hyn, ond dwi wedi dysgu. A dwi wedi dysgu feddwl, os rhan na'r broblem, mae gan rhywun arall ar ateb. Mae gan rhywun arall ateb hefyd i helpu fi allan. Dwi ddim yn dda iawn ar wahanol bethau. Dwi ddim yn dda iawn ar Excel. Falle mae rhaid o chi alwad mewn wych ar Excel. Dwi ddim yn dda iawn ar y formulas na bethau nhw gwbl. Ambell i waith yn ein swyddi, dwi'n goffo wneud hynny. A mae rhaid i fi ofyn am help. Ac yn lle eistedd fyna yn poeni ac yn meddwl beth i wneud, os ofnai am help, dwi'n cael ateb. A mae fe'n wych. Felly, rhannu a siarad am broblem gyda rhywun arall, hefo rhywun arall, mae fe'n gallu gwneud byd o wahaniaeth i ni. Felly, mae'n iechyd meddwl ni, chi'n gwybod, yn hollol bwysig. A mae edrych ar ôl yn lles ni, yn well-being ni, yn hollol bwysig. Felly, dwi'n am roi o sialens mae chi'n wrth i ni ddod heno gyda'n gilydd prynhawn yma. Beth ych chi'n mynd i wneud heno i edrych ar ôl eich iechyd meddwl chi bach yn well? Beth yw'r un peth gallwch chi wneud heno i edrych ar ôl chi'ch hunain bach yn well? Beth yw'r un peth na a wnaeth y gwahaniaeth mwyaf i chi iechyd meddwl chi heno, i chi deimlo bach yn well, teimlo mwy relaxed, falle mwy o egni, cysgu well, hyn a hyn. Beth yw e? Falle bod yna cwbl o bethau dyn ni wedi siarad amdano fe prynhawn ma'n barod, gall helpu. Ond beth yw'r un peth bach na falle wneith y gwahaniaeth mwyaf i chi gyda'ch iechyd meddwl chi heno? A gobeithio bod yna bethau dyn ni wedi sôn am sy'n mynd i helpu chi. Gobeithio bod yna bethau bach fyna sy'n mynd i rhoi ffocws i chi, i feddwl am yr ymennydd, i feddwl am hwn. Achos dyn ni jyst yn ystyried bod hwn yn mynd i weithio non-stop. Felly mae angen bach o gariad, bach o gysur ar hwn, ynddo se? Falle bod cymryd y 15 munud hynny o dywelwch, rhywbryd heno falle, rhywbryd fori falle, yn gallu bod yn help. Just i gael moment o stop. Just i gael moment o stop a gweud, ie, dwi'n mynd i stopio. Meddwl falle am yfed bach o ddŵr, achos dwi ddim wedi yfed digon o ddŵr heddi falle, a dwi gyda chi fanna hefyd. Falle symud bach o awyr iach heno falle, cyn bod yr haul na sy'n dechrau mynd lawr, dwi'n edrych os dwi'n ffynnus fan hyn, mae'n dechrau mynd lawr fan hyn, bach o vitamin D, bach o awyr iach, os ydych chi bod eisiau mynd dosbarth a pethau trwy dydd. Falle lleihau amser cyfryngau cymdeithasol. Falle just cymryd moment off screens. Chi wedi bod ar sgrin dy fi nawr. Chymod, falle dyna beth diwethaf chi eisiau ar ysgol, ond gobeithio bod e help. Ac wedyn ni siarad am deimladau. Siarad am sut ych chi'n teimlo. Siarad am sut ych chi... Sylwch chi'n ffôn yno. Siarad am sut ych chi'n teimlo a rhannu'ch diwrnod. A rhannu sut ych chi'n meddwl. Felly, dyma'r sialens. Dwi'n mynd i orffen yr alwad yma, bach yn gynharach i chi. Ond, mae rhaid chi wneud y ddewid i fi. Mae yna fargen.
Felly, dwi'n mynd i rhoi 15 munud nôl i chi o amser. Dyna'n anrheg fi i chi heno. 15 munud nawr i chi droi'r cyfrifiadur i ffwrdd, cerwch chi gwatio rhywle, cerwch chi wneud rhywbeth, a rhowch 15 munud o dawelwch. Felly, ar ôl 3, dyn ni'n mynd i orffen yr alwad. A dwi am i chi gymryd y 15 munud yma reit nawr. Cymerwch yr her, 15 munud o dawelwch reit nawr. Felly, diolch i chi am wrando. Gobeithio bod yna bethau chi wedi dysgu. Dwi'n edrych ymlaen i siarad â chi ar y seminarau eraill dros yr wythnosau nesaf yma. Rhannwch gyda'ch ffrindiau. Os ydych chi eisiau cysylltu gyda fi, mae yna ffordd i chi wneud hynny. Cysylltwch drwy'r wefan yma am y groes i chi wneud. Ond diolch i chi am wrando. Noswaith llesol i chi. Mwynhewch eich hunain heno. Edrychwch ar ôl eich hunain dros yr wythnos nesaf. A cymerwch eich 15 munud nawr. Felly diolch yn fawr iawn i chi a noswaith dda.